phrase que répète l'accusé ce matin lorsqu'on lui demande pourquoi, comment, il ne s'est pas rendu compte que Gisèle Pelicot était inconsciente alors même qu'il lui imposait une fellation. Voilà la phrase que répète l'accusé ce matin lorsqu'on lui demande pourquoi, comment, il ne s'est pas rendu compte que Gisèle Pelicot était inconsciente alors même qu'il lui imposait une fellation. Fais attention, voilà la phrase que répète l'accusé ce matin lorsqu'on lui demande pourquoi, comment, il ne s'est pas rendu compte que Gisèle Pelicot était inconsciente alors même... Et que si rien n'était, il y répond au temps présent. Or, ce qui devient évident et clair, c'est que le futur est passé une fois. Et rigoureusement, on ne saurait admettre que ce soit temps passé et aujourd'hui, j'ai assis l'aube à ma table. Elle n'a pas fait un cri comme la nage. Elle se tenait droite, un peu penchée pourtant sur le côté. Et la langue bien pendant à mes pieds, puis l'étoffe du jour est venue. Ballon strié d'effervescence crue sur la bouche de mon hôte, rendu au silence. Soudain, moite. La fameuse rosée s'en est allée dedans pour abreuver la bouche. Le jour a faim. Les gens ont soif. Les enfants crèvent. Et moi, je regarde le désastre s'étaler sur la table monde. Les mains liées, les poings aux dents mêlées. Ça saigne un peu. Mais c'est un moindre mal. Où sont passés tous ces enfants? Au demeurant, en revanche, ça manque de liaison, de mots de liaison tout court. Alors, j'ai plié l'aube en 4 et j'en ai fait des cocottes en papier. Pour tous ces enfants-là. Et ça a caqueté comme un poulailler ouvert à tout bout de champ. Un poulailler éclaté au soleil. Pour ces enfants et leur silence à jamais. Moi, je me suis tue. J'avais mangé ma langue. Finalement tombée dans l'assiette en dessous de ma bouche bleue. Infermable, la bouche. Et creuse aussi. Une grotte infinie pour 6 enfants disparus dans la nuit migratoire. Il faut dire au monde de l'ouvrir, de déplier la nuit pour que l'aube puisse avoir de la place, pour danser longtemps. Il faut que les enfants aient de la place, une place infinie, tous recommencer, des champs brillants au printemps et des ailes de festin pur. L'aurore d'abord, c'est elle dont il s'agit. Légère, rouge, claire, claire, rouge, légère, robe au vent doux du matin, promesse ardente, plus de faim, paix, paix dans le sang et lumière sur les bouches, lumière dans les mains, lumière dans tous les gouffres du monde. Et Dieu sait qu'il y en a. Et Dieu d'ailleurs
ne sait pas grand-chose, finalement. Mais on ne va pas chipoter avec le sacré. Sinon, c'est l'Alali. Et il y en a déjà trop. Ça ira bien comme ça. Les atrophies du tout, du grand tout. Tout est petit tout au détriment du grand, dans le gouffre qui chipote sur son obscur grand, avare de lumière et coupeur de main, en pâleur de cœur, cuisinier de tripes du grand tout. Mais ça va finir par se tasser, et les gouffres seront des plats, des œufs au plat, comme Dieu. Et on passera à autre chose, d'autres mots, d'autres langues, d'autres corps, d'autres aubes. Et tout s'allumera pour de bon cette fois. Amen. Ordure aux lèvres et perles de salive dans les dents, hurle au monde sa merde et sa beauté. Tout à l'intérieur des entrailles, toute rentrée, retenue sur elle-même. Amas de chair retiré vers un centre inconnu. Tout est entré en soi terriblement. Mais la dentelle intérieure, la dentelle noire, intégrée aux entrailles, donne son fil à retordre que je tends d'un bout à l'autre des quatre pôles. Et je me fais voile interstellaire, tendu, détendu, au-dessus d'une terre haute. Et train, port, aéroport, gare, tout en un. Et la vitesse, au fort revenu, tout entier. Et sous la peau, les tripes, et sur l'anagramme, tant qu'à faire tout entier. L'esprit sprite, l'esprit tripe, l'esprit devenu lui aussi, et qu'on n'en parle plus, de la bêtise concentrée tout entière sur la faim et les enfants de la faim. La brûlure n'a pas de paix sans vos bouches. Exercice numéro 2 de la tristesse. Lamentation de la langue. Oh, ah, en essayant de bien différencier le gémissement du plaisir. Exercice numéro 3 bis de l'oubli évident. Et encore, et encore. Exercice numéro 4, terre, de la solitude, peut-être pour en finir. Cri du guerrier solitaire et valeureux dans un paysage vide. Oh!
qui n'a pas peur de la mort. Exercice numéro 4, de la joie. Écrire le mot joie pour le ressentir. Joie. Simplement l'écrire, mais ne jamais le lire pour que la tristesse ne gagne pas. Exercice numéro 1, de la pudeur. Cachez ce... surprise. Exercice numéro 1 bis, de la pudeur. Il ne va pas au fond. Touchez à peine la trace ou le renoncement que la langue se développe. Vous dire... Exercice numéro 2 bis, de la tristesse. Titus même, il me... Seau d'eau qui tombe sur la tête. Aujourd'hui, tout a cette potentialité de fin, d'habitude et d'oubli. Exercice numéro 4, de la solitude. Et la plage, qui est elle-même à l'extrémité de l'île, et l'île à l'extrémité de la terre. Exercice numéro 6, de la sexualité. Non. Renvoyé à l'exercice numéro 1, de la pudeur. Exercice numéro 5, du contact. Slowly. Slowly. Horses of the night. Il fallait le faire presque nu. Exercice numéro 1, terre. De la pudeur. Annoncer un poème pornographique, mais ne pas le performer. Exercice numéro 3, de l'oubli. Je le vois à ma mère qui perd. Elle-même s'inquiète d'avoir perdu des récits. Tout ça parce que tous ceux qui les racontent sont morts. Exercice numéro 3, terre. De l'oubli. C'est-à-dire ce qu'on peut oublier. Il mange du piment, il a mangé du piment, il aurait mangé du piment, il eusse mangé du piment. J'ai touché ses yeux pour comprendre qu'il pleurait. Il m'embrasse et le piment aussi me prend la bouche. Exercice numéro 5, terre, du contact. Toucher à peine par le poème. Y mettre peu d'émotion pour préserver l'auditeur. Exercice numéro 6, terre, de la sexualité. Louise, Louise, je suis dessous. Louise. Exercice numéro 7 bis, de la fin. Je crois que je vivrai longtemps. Oh oh. Exercice numéro 7 terre, de la fin. Record. Exercice numéro 9 bis, de l'erreur et du regret. Langage qui tourne le dos au public, prénom en vrac des amours passés. Solitude et larmes. Exercice numéro 10, du duo.
le week-end, le spring-end, no... Où? Si, oui, encore. Ne bronzeront sur les mêmes plages. Qu'en dis-tu? Je ne me soucie plus de sa réponse. Exercice numéro 11 de l'hésitation. J'attends le jour où Ce qui marche, on se met. le monde tristesse ne saurait être prononcée car toutes mes dents dévoilées. Le sourire, émoticône, joie, sourire blanc large. Je suis là dans mon lit, je souris et j'essaye de tristesse. Non, pas d'occlusion bilabiale. Je souris au docteur, je serai toujours triste. Exercice numéro 12 Du faux départ. Ce soir est trop long, toi, noir, moi. Moi, toi, long, noir. Long, moi, noir, toi. Moi, long, noir, toi. Noir, toi, long, moi. Noir, moi, long, toi. Long, noir, toi, moi. Long, noir, moi, toi. Noir, long, toi, moi. Long, moi, toi, noir. Toi, long, moi, noir. Moi, noir, toi, long, toi, moi, noir, long. Long, toi, noir, non. Toi, moi, long, noir. Noir, toi, moi, long. Noir, toi, long, moi. Moi, long, toi, noir. Toi, noir, long, moi. Moi, noir, long, toi. Noir, moi, toi, long. Noir, moi, long, toi. Toi, noir, moi, long. Moi, toi, noir, long. Exercice numéro 13 du départ. Jour 4. Du départ du langage Décision. ou de la langue qui s'en va. Je te t'aime. Je décide. Coupe le petit bout de ta langue. Humide. Humide sur mes lèvres et très sautement. Bouge dans tous les sens, j'agite. Tu ne dois plus me lécher le corps. Tu dois te taire. Merci. Quand je te tais, j'ai peur. Le grand vide de ma bouche. Sourire de moi s'altère et mes lèvres ralentissent. Ce soir, je suppose, est celui du mot qui s'arrête. Une trace qui se forme. Liette. Liette. Être. Jus. Lit. Été. Petite.
Sur la route qui menait à la ville, la grande ferme est couverte de lierre. Haut le cœur et je détourne le regard. La maison n'arrive plus à respirer. Signe graphique, signe de ponctuation. Il s'agit de reprendre son souffle. Les frises chronologiques sont plates car il faut respirer. La mer est plate car il faut respirer. Je fuis les falaises car il faut respirer. J'arrête de fumer car il faut respirer. J'aère les pièces à vivre car il faut respirer. J'aime les bruits humains car ils sont expirés et je prends leur exemple car il faut respirer. Quand l'on peut respirer, l'on peut vivre. Pas simplement car de l'air pénètre nos poumons et qu'il le faut. Car un passage s'est formé, un passage où nous avons le choix de nous engouffrer. Quand les passages se multiplient, le choix aussi. Cela peut être une fois angoissant, mais c'est un grand choix chance. Nous chuchotons pour ne pas la perdre, cette chance à tout instant, prête pour s'en aller. Un jour, les Alpes furent une mer où l'on pouvait changer. Sur deux pas, passion, désir, la partie là, c'est non, t'es à t'es là, c'est par là. C'est que t'es pas ce que t'as pas là. La séropilocité, la porosité. Oh, ce que je veux, vérité, c'est bon là-bas.
l'histoire d'un oiseau qui avait perdu ses ailes un jour et qui, dans le ciel, se permet de dire bonjour aux amis que je connais chaque matin. C'est l'histoire d'une pensée qui n'arrête pas d'être une pensée, et quand cette pensée éclate, on ne comprend plus rien. Moi, je suis un mec comme ça, c'est-à-dire que je regarde la poésie avec des grands yeux. Je me dis que la poésie, elle permet de survivre à la Terre et que la Terre permet de survivre aux dinosaures. Par moments, j'entends la pluie tomber. La pluie, elle tombe. C'est ainsi. Je repense aussi au moment où je suis né dans le ventre de ma mère et je regardais le plafond de l'hôpital et je me disais, tiens, cet hôpital est grand. Je faisais 84 cm. Maintenant, je fais 1m80. Par moments, je regarde mes jambes bouger toutes seules. Et par moments, je vois mon nounours bouger tout seul dans ma chambre. Je ne comprends pas pourquoi. Pourquoi ai-je des lunettes ? Pourquoi mes lunettes me permettent de mieux voir ? Pourquoi derrière mes lunettes, il y a des oursons et des nounours et des petits chasseurs qui n'arrêtent pas de chasser des gens ? Ma langue me permet de parler comme ça. Ma langue, elle parle comme ça, elle n'arrête pas de parler comme ça. Et puis, la langue, elle dévisage les gens. Ma langue reste dans ma bouche et je touche mon nez avec mon nez. Je touche le ciment avec le ciment. La piscine est très très grande. Il y a des bébés dans la piscine qui jouent aux grenouilles. Les grenouilles sont sèches. Le temps est sec. On oublie de ce qu'on a été quand on était petit. Alors on regarde les grands mettre des chemises et des pantalons longs. Des pantalons longs qui permettent d'être longs. Les pantalons longs qui n'arrêtent pas de pousser, les pantalons sous mes chaussures. Je capte le temps me capte. Les roses n'arrêtent pas de pousser dans le jardin. Il y a des figues, il y a des murs que l'on transperce et qui arrêtent de bouger.